Guri bondona gorongor. Ecche punyo pholobotto onuttor punyomoy bhikkhu songho ei punyo onusthanor songho prodhan Prodipal Bhantere bondona. Battery puron atte. Battery puron nei. Raj Bono Bihar Abasik Prodhan, Bono Bhante, Sisyo Songho Prodhan, Progga Bhantere bondona, onuttor punyomoy bhikkhu songho ebong shraddhaban dayok dayika jara durottun hayettun eccho, bekkuno dirghokal hito suk sadhito hok, ekdin porom suk nirban sakkat hok, edikken ashirbad kamona gurinei mui hissu dhormo hoda hobatte jangor. Te Bhogoban Buddho jen hodo seye ebong bortoman pujjo Bhante jen hodo seye, te muloto hoda hocche nejei prekkapot dui bhage bibhokto, ikko loukik, ikko lokottor, ikko nijotte, ikko porotte. Te obossoi mui alotte jen hodang hodung sangor, olotte ecche mui hintu obossoi idu onusthanot noi bar elo, noi bar enei bohut sinte bhabona gocchong, sange joggo gun bhag gurinei no ele ekka hi jogodan degai ebong hi ei ohongkar degai ebong hi nang hoide te bedokke degai. Tasara aro ekkan olode bohu hosto gurinei je hi nang hoide dayok dayikane sommanona dedon, ei hi nang hoide hosto gurinei siyeno tarar je ekkan sroddha utpotti oye, siyen aro ekka hi tarare hi hoi, ogurota degai para oi, omanyota gora para oi, hoito tarai ekka hoito bhul buji paron. Sei karone hi nang hoide obossoi ubar mui no ebar selung, hintu sangte no ele dol nei oi. Te ele dibar hissu doi tao noi. Te senotte bohut joggo gun bhag gurinei, ijeb gurinei, tar pore te mui hissu muloto jahate ei sange samanyo jinis senotte jeinei je jodi jahate ekkan harap no degai, harap no oi. Hitte siyonge Bhogoban Buddho ebong pujjo Bonobhante jeni hoye, agolotte nijore uddor gorana, tar pore te somoy pele, sujog pele, sombhob ole manyere, manyotte at, orthat bare dena. Tasara siyonge bortoman biswo prekkhapotot gobesona gocchonne, hi Chinese ho, Japanese ho, Germany ho, Hindu ho, Musulman ho, Buddho ho, Christian ho, ikko jat porihani gotto sele, toledi potto sele, hi hi ole hi orthat porihani oi, hi hi ole unnoti oi. Te gobesona gurinei siyo hiyonne je hono jat, hi, sibe Hindu noi, Buddho noi, Christian noi, Japani noi, Chinese noi, hoille judi dhormo gurugunor brain ani ebong tarar hamani sigun judi nora pora guri padi palle, tarpor sei poredi sei murubbigunor judi tara brain ani ei nora sora guri di palle ebong sei jattore judi nesagrosto guri di palle, sei jattore judi bohu bhage bhag guri di palle, je hono jat sibe toledi porok, porihani okken bo no poribo ar bana bacche dele obo. Te sindi guri siyonge pujjo Bonobhante hodo, hotte tumi thik o alotte, tumi thik ole bek hotte dayokkun hom beji thik obak. Te onyo dige hotte mui judo guri gocchong hinei, ecche mui edokke hinei hom beji hoide mora sroddha gotton ebong Changma hoide tuli anyo. Te mui dole sinde guri gocchong siyonge bej judi dayege phang gurile phangot gele, te mui obossoi manyotte no hongor, iyen mo hoda hongotte. Te ida silunge mui gobesona gocchonge, bohu sanye bhante ye hattol dage no paron, dage no patton. Tobe Buddhoyo phangot jeye ebong pujjo bhanteyo phangot jeye, hintu tara jeyonne, tara uddesho lokko age ses gocchon, tar potte phangot jeyon. Tar pore onyo onore to je Buddhoyo no hoi phangot no jebatte, tar pore mui bektigoto mone goronge bej phangot gele somossa sristi oi. Tasara gome jiyan Buddhoi gobesona gocche hoye, bajjik bhabe sedo sele, ei phangot gele ek hodai hodo sele, ei poro guru surona goi oide. Nije iyan noi, poro iyan oide. Ta Bhogoban ei Buddho iyan hoyede, je dan debe tar moha lab, je grohon gore tar de samanyo lab. Haje ei samanyo lagotte Bhogoban Buddho je hoye, dugottun mukto noi porjonto jodi jedo sele, bej samanyo jinis jodi thok gore sele, tomar dukko mukti obo, hintu onek khetre hoyto tomar toledi poribar sombhabona age. Tahole ecche tumi je dan goccho, ecche tomar senge mohalab, ar hi nang hoide, ami jara bhikkhu songho ecche ei sot sot, iyeni olode amar samanyo lab. Tobe mui jen dhormo desona dongor, iyen olode mor mohalab. Tumi jen dan do, siyen tomar mohalab. Te sinde guri siyonge, aro gobesona gocchonge, hamot gele hi oi? Bikash dogan bola boi, tenga sele hur hur, ajare paide bana 20 tenga. 20 tengattun aro bile company ore bhag diba, siyot do sittun no tai. Te ami olonge Bikash bola bo, ekka bej paide sa, hintu pede bana 20 tenga. Sittun aro 80 tenga bhag oi. Te siyonge edokke pede ye punyo loi. Hono bhante dayok, nirban jana, dukko mukti jana, mui songe bohu pura hot, sudur pura hoto, onek somoy bepar. Hade sitte manye bile dan no gocchok, mui siyen hudu no sang. Bile onyo bhante pangon no jeye, siyen hudu no sang. Je mo bektigoto hongotte. Bej jindi pai gele, iyonge, ei jabot 40 bojoror obhiggota, sadhok, mohasadhok, gobesok, onek onek bhante, jehetu paramarthik noi, balance ragei no paron noi, hodani bej hom oi, sej porjonto aga bara noi, hodani ecche ekkan, hille ekkan, mane hode hode matra bare jede, hokke bare jede, tai homan doan. Jar poriprekkite sodoi suduon, sodoi hodonon, sodoi tarar ajol uddeccho hi nang hoide, ortat no thai ar. Te senotte jettur parong, jini parong, jothasombob mui sangotte pangon no jei hana. Te ibeyo goto bar hara se bidire pang gotte nongotte upasok. More judi sroddha goro, mor judi hitokami dai ogo, ta more ekka pangottun bad do. Karon ei pangot jei jei, pangot jei jei, mui sangotte bohu bhante, ortat purihani oye, holadi hocchon. Te bekkun je oye sen mui hudu no sang, haje seni seni mui sotorko oye mui sangotte. Te sinte goto bar idu ollo. Ei Ojor Amor Bonore idu mui seni hoi diyong. Te aro siyonge, siyot judi ene iyot no ejong, se ekkan ek gacche degai. Ortat bhante sindi eje, iyot hitte no eje. Tarpor aro ekkan olode, jemon ekbar, dibar, tinbar, serbar pang gurinei, tar sangotte na, iyot no gele somossa age. Hitte mui no gele mui bujiyong. Ortat harap degebo ge. Ortat ohongkar degebo, ga godami degebo, mane ei hi hoi ek bucche degebo. Eto akka siyonge, iyot ele je Mahabharat osuddho, tao noi. Ei senotte mui siyonge, agolotte nije thik guribo, tar por theke nai de, dayok dayok. Tar ortho ei noi je ami thik olong, dayok mane mot hebar, johora hobar, sindi oi no pare. Tahole mui siyonge Bhogoban Buddho, Pujjo Bonobhante ebong bortoman ei biswo prekkhapote jara gobesona gocchon, hoile je hono ekko jat mane dhongso odo sele agolotte dhormo gurugun bej kom guri don. Sigun bej kom ole, se poredi judi murubbigun bej kom on, se poredi judi se hi nang hoide se toledi iyegun judi mot han, heroin han, gaja han, juara han, ebong hi nang hoide ei tar por theke hi nang hoide dhongso oitto no puribo. Ebong judi bhag bhag on, sekke hono ore hintu dhongso. Haje senotte mui siyonge, ami agole kesi uribo bhantegun, mui siyonge, er pore jeta dayok dayika murubbigun judi thik ole, tale amar ei dhormo gorana, punyo gorana, pujjo Bonobhanter upodes, Buddho sason bekkani thik obo. Te senotte mui siyonge alotte ei bhantegun thik ona, tar porte ei murubbigun thik ona, adamottun, somajottun, se hi nang hoide, mot hei no mele, somajot no mile na, se adorsogani udi jana. Sini thik ole, gai gai thik obo. Te ekke jidu sat dum dam, mane edokke sak sikke rong songe onusthanot, onusthan one oi, judi poriborton oi no pare, bekti, somaj, poribar, eto je sofol obo, mui mone no gorong. Ade sitte mui pujjo Bonobhante hoide, mui hoide judo guri gurinei more hitte samne ani edokke gotton. Te siyonge bek bhante un judi ek dagi oleyo, mane ei hoyekko bhante judi ami extra guri guri no pari de oi, tale bekkun pokriyatot podot jebongoi. Te senotte ami olotte bhante unti, te murubbi, dayok daga, tasara aro jiyonge. Ei je Pujjo Bonobhante takke jeni hoye, te hintu sej bela hoyede, Changmaun okritoggo, sroddha nei, aro hoide khorbo mon, orthat badi guri sinde goron tara. Te British, American tara sot sot hajar hajar bojoror durodorshita sinde gurinei et bajjon, bobissot henne obo, hindekke no obo, sedokke guri. Haje edokke durodorshita no thele bobissot hi nang hoide somossa age. Te mui siyonge ekkene bej jedok bej hangot ja jai, sedok hoda bej hon, je keu oi matra rage no paron. Bekkune ekka rage no paron, muiyo bej gele hangot, mui je matra rage pari, siyen hono guarantee nei. Ei senotte mui jindi pai te hangot jei no sang. Goto barayo ei Lokki Suri, Borma Suri, Guimara, Hara Suri, Sajek, Nondaram, hudu hang gojjon, bekkani bad don. Degongotte, iya, hoda ikkine ek dagi agonne, duj togeye, gun togeye noi. Upodes palon guribatte noi. Ei senotte se duk gurinei, eto duk guri hosto gurinei, hono sarthokota nei. Ta ecche tobe mui mone gorong, ecche mui noi do hi guri mui ayojon gocche sroddha guri. Ta seno tumi noi, tomar je se punyo sebang. Tobe iyen thik, tumi je sroddha sonman gourob goccho, iyen jara goccho, jara iye orthat onusthan goror, ei hetu bipak tumi lab guribe goi. Tobe mui do hono Buddho noi, bekkan hoi di pattung sothik bhabe, Buddho jebhabe hoye, oporore je sroddha sonman gourob gore, te poroborti jibonot, orthat poroborti jonmot se sroddha sonman pebo goi. Te iyen thik jara dan goron, tara do moha, moha lab oi, Bhogoban Buddho hoye. Te danano moddhe Buddho iye te olode hitte attan hoi dun. Te hoyede hitte moha lab oi, je data tar moha lab, je grohon gore tar samanyo lab. Karon tumi jodi ontoto ei danor hetu Bhogoban Buddho hoyede kompokke sorbonimno 100 hoite 500 jon tumi lab guri paribe. Tobe sot bhag gocche Buddhoi, tomar bidire jodi somyak dristi, sroddha, moitri, sohoto chitto, kormo, kormo proti biswas ebong ei danor goranar pore jodi ajibon pap no orogoi, hoito ek kolpo noi, lokkho kolpo porjonto punyor phol bhog guri paribe. Tobe ei dan goranar poredi tumi jodi ohongkar goro, mui dan gocchong, more hi hotte, mui bohut punyo oye. Jemon ekkan guri udahoron dong tomare. Goto bar ekko manye hotte, "Bhante, mui bohut hotte Ostosil loyong, Ponchosil loyong, Ponchosil palangor dan gocchong, kothin dan gocchong. Pholona ta hi molloi thai mele gede, tare mare felem ne hor. Tare mare felele hi hor, bejale hor, ek sata mori hor, mo punyone sugi ani hor more." Te sanye manuj sedokke ole hintu no obo. Sedokke guri jodi ijeb goro, no obo ar. Te bile ek sapta bej thele ta punyone ole sugi ani obo de. Te mare felele hotte hudi no obo, seni hotte hi. Mui edo hoide punyo gorongor, dan gorongor, hoide sil palon. Sedokke ohongkar guri jodi dan goro, sil palon goro, tale se punyo tomar sigon obo. Ei Buddho hoye, Pujjo Bonobhante hoye, dan guri sil palon gurile ohongkar no oibo. Ta sije tumi janar pore jodi ajibon porjonto sroddha guri, prosonno guri jodi silun paron guri paro goi, rok guri paro, ei punyo tomar bertho no obo, porihani no obo. Ja hok, Bhogoban Buddho hoide, oporore sonman, sroddha, gourob gorana, siyen ekkan Mahapurushor bidire ekkan gun age, orthat gun prokash gorana. Te Changma somajot agede hintu salam golle sigon mone goron, hintu Buddho sanye no hoi. Tui je oporore sroddha sonman goro, tor bidire ekkan gunaboli mohot prokash gorana. Te ja hok, tumi je bhikkhu songhore idu dagi aninei, ei iya, sonman dijo, iyen tumi mohan punyo hetu oye. Tobe ekkan samanyo tomar ekkan truti dekkong, ja hok, bodi loi hissu mane no goribo. Siyen olode mui ene jekka hoi pang, tale bichar no oye je dongotte hongotte ai. Amar begottun dangor bodi loi, hintu tare ekko hulo dora no do hotte hoile di. Te ekka dol nei dege iye, bujile? Bogora dege de ai. Te ta mujunge no lom hole yo dol nei degar. Lodo sele yo bhante mujungot age. Hintu iyanor agedi jodi tare ekko hulo dora di diye, tale bhante yo sroddha orthat sonman diye olun. Muiyo ekka, iye hi hoi, lode ekka somossa no olun ni ai. Iye no lom hale somossa or, lodo sale bhantere ekka iye gora jar. Hintu je bhante se hissu mane no goro, se tomar hissu truti loi ai de. Bego senior bhante ore hissu no dileyo, ekko hulo dora di diye, se pore di bile omugore hoito poriskar, ei nai de, ei iye de, rest prodan, sale ekkan je sonman dilo na. Hi dagedi bhante boi age mujungot, mui egoja loi pangor, no lom hole hutturi oi pangor. Ta oi jane ho. Te iyeni lodo sele bhantere ekka bimanan dega. O, hintu tao je bhante amar gurujon, sroddha gorongor, bhantere bondona gorongor, ja hok, somoyo nei, Te mui ecche jao, ei parinei, ekke bojoman heya pada lolo, serbar pang gurinei te ecchon, nole no ebar hoda. Te bobissot mui to tomare hodung, odor amar monere to hoyong, je dan gore dan mohalab, je loi samanyo lab. Te jara mui hiyong sroddha goro, sonman goro, mor hitogami o, mor ekka ham hom goccho. Karon bek bhikkhu judi ule tola tala ole somossa age, orthat pastol goriye no thebo ar, bujile? Te senotte ei ecche din hoide ei debokkalor jodokkani dan, sil bhabona, kusol kormo sompadon goccho, punyo kormo sompadon goccho, ei punyor darai tomar bekkuno unnoti puro hito sadhito hok. Ei punyo tomar motte motte idu tuli monot tuli jagi tulinei chirotore bekkunor upadar upagoti bondo, jonmo jonmantore sugoti sodgoti labor hetu utpotti hok. Jedok din nirban no jai, ei punyo shokti loi bekkunor mane hule mane sompotti, debo hule debo sompotti utpotti hok. Bego sajadi ei songsaror jagotik duk otikrom gurinei, jonmo jora bedi mittu nirod gurinei, ontime pujjo Bonobhante dokken guri bekkunor sorobiggo arahatto lab hok. Ei ashirbad kamona gurinei mor badi hode dhormo hoda tumi guri dilung, sabbe satta sukhita hontu, jagote sabbe satta sukhita hontu. Pujoniyo.